Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon tay kan biagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan nga Joliet, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Ngem sakbay na, makablaawan man pay dagiti sumaganad. Ni Ma'am Jovina Neve, ni Ma'am Roda, ni Ma'am Cheryl Ripolesa, Pineapple, ni Ma'am Marilo Alcalde dita Hong Kong, ni Ma'am Daliasat, ni M. Heidi, Ma'am Luz Sawadan, ni Ma'am Judith Aloba, ni Ma'am Alona Maloyo, ken ni Ma'am Pisces Girl. Nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin iti ingkay panagdangdangeg. Panag-subscribe ken panag-comment ditoy programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Bueno papagayam, inta ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Joliet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, aklonak a nagbalinak met idi nga irresponsable nga inakan asawa. Nabaybayak ti pamilyak iti panawen nga naadikak iti sugal ken arak. Tallo ti nagbalin nga anak mi iti asawak. Ngamdak sanggasat gapu tanasapa apimusay ti inauna nga anak mi gapu iti sakit. Rugyak man nga rod ti agsalaysay makalawas kalpasan ti tabon ti anak mi ken ni Harold. Harold! Harold! Lukatam tiri daw. Lukatam tiri daw, kunak! Unday matabayag mo namang ilukat itiri daw. Tayak pa'y lang agtuk-tuk-tok. Nagapgapam kami ni Aya, Juliet. Kapangita ka lang nga sumangpat. Naka na, Aya. Awan oras ko amang sungbat ka na kita salud-sudam. Aglisi ka man itidalan ko. Juliet. Nagtungit kami kadagiti kukumarik. Kalpasan na, naginom kami laang matbasit. Anya pa iti damagam. Ada ka di reklamom? Saan na sayati kastang raramidang pakan? Kanayin naman ti panagsugal kan panaginom mo. Hapay, ada ka di madting aramidag? Sana ka di mabalin nga agragsak? Say-sayangam laang ti kwarta, iti panagsugsugal mo. Ato iti kwarta. Sumardang ka sumana. Negore ka man. Nangarami ti dito akarta. Siyempre! Nangabakak iti sugal. Apay kapoy. Ada kwarta mon. Iso nga sumardang kan. Sardangan ako na damdamagan. Kaya't kuntiagin na. Nay tatang. Da kayo matgayam ti adda dito'y balay. Anya ti dakas nga angin anang iturong kada kayo ditoy? Agtala ka man, Juliet. Ay, awan babain mo. Babae ka pa imut ka raw. Kastaki din ti aramid mo. Imbes sa sikati mga sikaso kadagiti anak yaw. Isaan mo tati asawam kit din. Ay, kaya't mo sama ti mapapanaw. Ha? Balay me da ito'y tatang. Syakit din ti papanawan niyo. Da kayo ati rumba nga pumanaw. Nagbastos ka matan amanugan.
Laglagi pa nyo nagpamilyan ti anak nyo, tatang. Iso nga awan nga ruden bibiyang nyo kada kami. Ay, agtanda ka man, Juliet. Ang mga no, mariswan ka na. Gusto na itong tatang. Ala, umunag ka ni tisilid ta, Juliet. Yung ka maturugan, tapno mausawan ka. Nasaysayat pa'y. Ito nagringak. Tsakon kaya ta makita ti rupam dito, ya. Ay na, makapa-high blood ay ta asawam, Harold. Ay, bagbagaam ti asawam, ang mga nudyak makapag-spray na, makabir ka. Ay, Harold, anak. Nanang, makalawas lang iti napalapas manipot na itabon day di Rojan. Saan ko pa'y analiwliwag ti saam? Nga matoy, inikanak man ti Diyos ti baro panubok. Ay, amok ka ba alam day ta, anak? Di ka agdanag. Masigurado ka makabiro kamot lang nga dagos iti baro at trabahom. No apay mo't ngamin nga itaak pa'y lang naawanan ti trabaho. No kaano ka sa pulak ti kwarta na. Ay, hindi ka agdanag kunakmat. Sana bali, tatulungan da ka iti amam. Nakababay nun kada kayo kinitatang. Nanang, adon ti utang ko kada kayo. Diyan kaya tagbalin na, pabigat kada kayo, nanang. Ay na, di mon panunutan day ta, anak. Amumat nga agmay-may sa kalaang nga anak may kanitatang mo. Sinungay ko matimang tulong ken ka no saan ada kami matlaang iti amam. Nanang, Ngamnay, kita ama, nakaslamatan ito rayan na kati asawam. Di ka kumaagbalin a bulsa, kanak. Ang mga nuday ta nalabas, apanagayat mo di ta asawam, ti mangisagmak tuken ka. Awan san ti pagbalbaliwan di asawam. Oh, taya. Taya kayon. Ah? Oh, Harold, anya ti aramidam dito eh? adak dito, itap nga yawid kan. Anya? Ay, saan? Saan kami pa yan alpas? Oh my God, agawid tan ko na! Harold, ibatanak di nakguyudan na kasta. Ay, sanak pa'y ngagawid ko nakmat. Tas makita mat saan kami pa yan alpas. Tsak pa'y nangabak. Kaya't mo manukin saan. Basta agawid tan, nauwatam. Ay, nyamatan. Di nakguyudan ko nakmat. Ibatanak. Hoy, di mo nga min pilitan o di na kaya ti sumunod keng ka. Mabalin ka di, ha? Di kay pakibiyangan ka na kami. Problema mi dayto yung agasawa. Ken maysa, di yung man isungsung ti asawa nga agsugal ka na ginom. Oh my God, Juliet! Agawitan! Di mo oray na makabungtutak. Oh my God! Oh my God! Makapasurun ka na talaga, Harold. Oray sak, Juliet. Masursurunak matalgin ka. Apay ayati mo sardangan ti panagsugsugal mo. Agrigrigat tayo lang arutan. Maisapar mo pa ilang ti mapanagsugal. Day tangarod kat. Iso nga mapanag agsugsugal. Tawan mo't maited mo a kwarta kanyak. No kahit mo ti kakwarta, di agbiro ka ti trabahom. Sana kastama pan kakit di makisugsugal. Wow! No agsaw ka kasla damat trabaho ma. Oy, nalipatam samatan. Mano abolan nga wan trabaho man niya. Umas-asa ka matlaan kadagiti dadakkel mo. Di mo ibaw inti saritaan ta, Julian. Apay anya launay aya, di adda di ta sugalan. Nga di mo mapanawan, ha? Amom ka di, nga gapoy ti panagsugsugal mo. Mabaybay amon ti obligasyon mo kas asawa kan ina kadagiti anak ta. Kita man ti napasamak kini Rojan. Natay ti anak ta gapo ti panagbaybayan mo. Di mo ipabasol kanyak ti panakatay ni Rojan. Tano adda ko mainted mo a kwarta, nayapan ko kumaadagos iti ospital. Mangmang tudak mo't idiking katikwarta. Ngamanya ti naramid mo. Mapan mo lang ipapaabak iti sugal, isung awan pulos ornong tayo. Ay, makauma pa nagbiag. Agsaksakit ti anak ta. Ngamjak pa'y pulos nakita nga inasikason. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Talagang nga sikati gapuanan amin akamalasan iti pamilya tayo, Juliet!
Ada ka ti parikot pare. Awan pare. Chill lang. Ay, sus. Di ka nagdibak pare. Ni ka di Juliet ha. Kanahin nga iso ti parikot ko pare. Ay, nagkapoy ka na ya. No kastamad lang pare. Sinaan mo ti asawam. Oh, tapnoy ti kasta. Agbakasyon mo ti panunot mo. Kapoy ti sakit nga papay ti asawam king ka pare. Pare. Aywan gayam. Di mo nagbibiro kay ti trabaho. Wan nga rod pare. Ada ka diyan mo? Agbibiro kami ti fitness gym instructor ti gym. Pag papaayak. Panakita ka physically ka mo. Physical fit gayam. Ada mag-looks mo na nagtaraki ka pa niya. So nga mo kakabailam. Sigurado nga qualified ka iti criteria ken standard ti gym mi. Niya pare Interesado ka kadi Agduan abulan manipod nagtrabaho ni Harold iti dayjay a gym. Manipod mati din. Sanan ang matatao dito'y balay. Kan dis oras ang tirabi nga awid. Makadlawak sana. Dan samot tan sa baling aramid ti asawak. Ne, nasapa pa'y mat. Ni nga ta Harold daytan. Nakmanlok tan ti ridaw. Hay, pasensya ka na pirin. No imaya kiti kas tuwing nga oras. Si kamat gayam, friend. Umunag ka. Ay, wala mo naga ka. Sika. Oh, apay. Ada ka di parikot. Kuha pirin. Ningamin na doon sana. Nadamag ko nga agpapa-advise ka no. Iti kaanakan na nga attorney. No, anya ka no tirumba nga ikasuking ka. Ay nako, kapiti saan mo pa nagbayad iti utang mo king kuanay, delikado mari. Ay ada kan kuana, no idarum nak. Jak mat itarayan ti utang ko kan kuana. Medyo gipitak pay lang amin ita. Awan pay diskitar. Iso jak pay makabayad ita. Saan ka kadi mabutang? Ay na friend, awan darum mga pagbot ngak. Kas nakon. Jak mat itarayan dagiti utang ko. Agbayad ak to into na dakwartak. Dayta ka dilang ti mayam dito Wait, friend Ada pa'y may saprin. Agtrabaho ti kaanak ka kiti gym pangpanggedan mo ti asawam. Iso makitkita na ti asawa mi jay. Kat ati bagaking ka pa yan. Anyamat dayta nga imbaganakan ka. Friend Di ka makmaklaat. Wen. Ngam ti babae nga aking kuka ti gym. Kat, ay sos! Karelasyon ka no ti asawa. Anya? Harold, ikarik, agbalbaliw akon. Sana kun nga agsugal kan uminom iti arak. Promise. Di na kumamat panawan, Harold. Pangaasim. Ay-ayatan kalakay. Pagkawanan na kuman. Pasensya kan, Juliet. Ngam di ka na ayatan. Kapo ka ditadan sa maling ay-ayatam. Ni Venus. Tibos mo nga kinkuko iti Jem. Kasta ka di. Wan, Juliet. Agin inayat kamin kini Venus. Kitagtin na kamin. May papanmat ka dagiti anak ta. Dananang kang tatang ti mga iwan kadawada. Saan mo idaa mabaling nga alaan? Aging ka saan kang agbalbaliw. Kan di mo mabayaran dagiti nakautangam. Di mo amono kasano kasakit kanya kamangagan. Ngadan sa baling ay-ayatam, Harold. Si kamot lang ti makagamo. No apay nga namin pinsanan na po ko ti panagayat ko king ka. Si ka tinangiduron kanya. Tapno madayo ti riknaking ka. Kit makapiro ka kiti sa bali. Harold. Pasensya ka. Ngan pud ka konti relasyon ta. Kas agasawa. Kasanuak paitan. Napukaw ko matan ti pamilya. Basol ko ti amin. No di mga kumaydi ka ni Harold. Saan ko manapasamak ti kastoy ti pamilya binukalmi. Binaybayak ti asawa kan dagiti anak ko. Inununak ti panagsugsugal ko.
Iso nga'y madayo tirik na da kanya. Uwen prien. Talaga basol mo ti amin. Angan, saan pa'y matkidya na lado ti amin? Nagbalbaliw kan. Mga barwanan ka, prien. Wan, agbalbaliw akon. Isardeng kong dagiti bisyok. Ti parikot ko ita. Kitno kasano ang mabayadak dagiti utang ko. Ay na, prien. Mati kamakabiro ka, iti pamuspusan, tapno mabayadam dagiti utang mo. Kabalam data si kapay, madadalti beauty, sangit ka sangit. Sapay ko mapren, tadi si Dido kan ngagbalbaliw. Di mo kumaurayan ang madadaal ti biyag mo, gapo ka dagiti bisyom. Wan, disidido ak ngagbalbaliw. Kaputa kayat ko nga agsublimat lang iti poder ko dagiti anak ko. Tulungan ako mapren. Pangasim. Ay, pren, awan pari ko ti dayta. Di ka madanagan, pren. Adak lang dito ay si sasagana akamang tulong king ka. Isustunan na, pren. Matadal dayta beauty. Ay, nako, congrats! Successful the online business mo, friend. Ay, nako. Saan nga agbalin a successful da ito, no? Saan aga po ititulong mo, friend? Ay, nako. Agyaman ako na ikan ka, friend, ha? Amhom, itilasod ti 8 a bulan a simrekak iti reselling kan online business. Adamat tan basit nga ornong ko. Kat ininot ko matan na mabaybayadan dagiti utang ko. Awan na yaman na, friend. Day takat ka pumadlaang iti panaga sa lukag mo. Ay, huy, nako. Nanagsakak para kayong friend. Nang runak at awanan bisyo. May nako. Namin pinsan ka na nagbali. Ay, one friend. Saan akon nga agsugal kan agbartek? Ay, true, friend. May sak itan a business woman. Ay, congrats. Para kayong ka. Ay, wun gayam. Nakasaritam ka din, ti katugangam? Wen, kati ko na dananang kantatang. Mabalin ko kanon nga alaan dagiti anak ko. Okay kami matan ka dagiti katugangag. Wow! Nagsaya atan. O kasta, friend. Good for you, friend. Ay, kat ni Harold ngay. Bay, amon day dya tao. Naragsakan iti din na ni Venus, friend. Iti importante, saan nga kurang iti sustento na kadagiti dua nga anak mi. Kan, okay akon. Gaputa madan na akmat lang ang dagiti anak ko. Tatang, nanang. Ay, imay kami, gapo ka nagiti ubeg. Isubliman idaking ka. Mama? Mama. Nakita ba iti panagbalbaliw mo? Di pa nagsalukag mo. Iso nga isublimi nga rudan dagiti ubingken ka. Gaputa mo may asikama ti mas adaan karbengan. Ay na, agyam na kada kayo nanang. Tatang, ikarik, saan ko abaybayan dagiti apo ko yo? Agbalina kun anasayat nga inakadakwada. Kat mabalin yung lataida nga umay sarungkaran iti oray anya nga oras akayat yo. Asi ti Diyos, Miss F, inutak ang nakabangon. In masinso ti online business ko, kat nakabayad akmeten kadagiti utang ko. Natal na itan ti biyagmi nga agiina kabayatan ti panagadalda. Saan kami meten ang nagsinublyan ka ni Harold, gaputan naragsakan daytoy iti baro a pamilyana. Damag ko nga addamoten duang anak da ka ni Venus. Pagyamanak latan, gaputa saan mat nga agkurkurang iti sustento na para kadagiti anak mi. Naawat kumatan tigasat mi, kat naragsakak para iti sigod nga asawak. Sapay kumata agbalin nga inspirasyon iti kaaduan to'y padas ko, nga inak inbinglay.
Awan na pintas nga ited ti sugal kada tayo. Amin a klase ti bisyo kat mangirobo. No adik kayo ita itinuan nyaman a klase ti bisyo agbalbaliw kayon sakbay amaladaw ti amin. Amok kan mamatiak akabaalan nyo para itinapinpintas pay amasakbayan nyo. Alakastan Miss F kat agyaman ak unay iti anos mo anang ibasa kan nang yornos para iti pan nakaidrama to'y padas ko. To'y pagayam mo, Juliet. Ken ka pagayam, Juliet. Patsyak ang nakaibati ka iti adal ken inspirasyon kadag iti patpat gantayo adumdumngag. Nasayaat met ta naka-Ameris ka anasapsapa ket sapay kumata di monton sublianan pay dagiti nagbalin a bisyom. Ipamaysam ti narugyam a negosyom iti kastakat agtultuloyen ti iya asinso ti panagbiagyo nga agiina para iti napinpintas a masakbayan yo. Alakastan pagayam Juliet ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.